Fatalo fatu le suafa manumalo Yesu Kristo. Amen. Na yo tatou matua whaaleanganga po le tamama le tina fo ni whale vai anila sunga whawhenga mafatua. Fatalo fatu tamama tina o whanau. O tatou ainga lo whaalongolongo mai nunga upenga te whailangi ele li. Fatalo fatu fo ie sa malanga. Praise the Lord. Aftai le tua tatou mafuta male. Sunga ya fata male lani mas whala fine pena whai malanga nava yaso. Ele leile atua. Ele leile atua. Yoi. Itaimi umalava. Praise the Lord. Sauni lo loto tapua ififie le atua. Ole atua le ona le suafa isi suafa umalava. The name that is above every name. Hallelujah. Praise God.
na e whaia mea unga lava. E o ale tangata na e whaia. Ana e whaia I mātou na ia mātou tō I loona whaafo I le vingi na ia te o. Awana e whaola I mātou. Tamana e awina mai lo walo pele tō tasima o Yesu Kristo. Ina ia mātou ola, ia mātou māngalo, ia mātou mahalo. Mātou maua I le whaangotanga o mātou sa uloto ai ona lo walo pele o Yesu Kristo. Ia vi ia lo suafa. O e le tua fai mema fai le tua fai wawenga o le tupu o le li o li. E pa ia o e mamalu o e tatau ia te o e le vi o le whamanu ma le whaanita. Awana I e tūla fai e mātou le ni aso tamaa. Whamanu ia whamalo lo whao uyo na I o mātou whaleanga. Tamao tina ai o lawa I mātou whana witi. Whapitoa lau whauunga mau whamanu ianga. I lau au no le afola ina lau a fionga pa ia le ni tae ao. I alu atu lau upu mo le mana. Ta lia I o mātou anganga mo mātou loto. Fo I atu le vi inga I ate oi. Whamanga loso mātou si se. Aia vi ia lo sua whanei. Masa umalawa e o le whamavau. Ala langa le whanau o le atua. Amen. Hallelujah. Amai se patina I vi le atua. Hallelujah. Thank you, team. Praise the Lord, praise the Lord. Wai u fia we yai le malu le atua mai we yai le farisa le atua. Si mai loa ao pe a fai we fia we sau le lotu neta e ao. Hallelujah. La tatu sauni tatu fa longo le afionga pa ia le atua. Te lo temi a fai tatu talo pe a uma kaku vi inga kaku fa pe o ia le atua o le matu tapua inga le na. E le lei tatu mala malama. O lo nofo malo fa longo le afionga pa ia le atua. O lo tapua inga foi le na. That is also worship. Tato sauni la tato tapua I le atua. E ala li tato fa longo le afionga pa ia le atua. Tu fa tasi o ao, mai te pati ma tato fai launga ne tai ao. Le sunga le ao e a kiso. Se uli, hallelujah. Tu e fa mamafa I lau po ni tai ao. Ya, ia le li. Tan tonu le ali tu yo o sa pam talanga I pa I o ni tai o le o mona sa no le sa ave matai tai. Ya. Uma foi na talo ile nganga le tu e so ani mai so tau fai ngali ni tai au. Ya, si kau su e ku pecho la api uma ko I kumu la api kuskusinga ka mai. Al mele yai, ole yai ngoi kong I o nila rosetta malulu. Longa wingala fai ko ma ku e mesi ku pe fa kau sa api ko o tumula api au ko. Amen. Ya, ni tai au a fai o ia te o ela tu spaia. Ya. Su e ni le fianga inga fou, I tu sia korose. Ya, o tu si masani, I lona mata upu e lua. Ngā le lua nei fai upu. Ya, o nai au wala tu I se wha malosi ni tai au. Ya, e lainga ku kusa le wha malosi ni tai au le ni. Ma le upu fo ele atua le tai au. Ma nei e fai mai o lo au wala I le sa tauro. Amen. Glory. O le aka ko ki sa vali. Le ata tu ki sa vali le au wala le sa tauro. Ya. Ele tini a pau orka ko me fai tatu te patau la Il sa tau pe le upo le tu ta o matango fie ya na le lua fai upu fie fai tau mo le fai upu le nai ono ma le fitu ya o na le a wala tu si fa malo si nei ta au a fai o mo wala tu si ala langa mai amene koloselo na mata upu e lua ka lo na fai upu e ono ma le fitu I le page na e tasi valu amene. Ya afai o maua tatu fai tau fa atasi mai ai I ya o le nei fa pei no o totalia le li ke riso Yesu ia sava vali ai o tou o ia te ia maua o tou mai ia tina e ia te ma ia fa tu ma wina I le fa tu fa pei na o wina o tou ia fa atele ia I ma le fa tai. Amen. Glory, hallelujah. Ya. E fa autu se langona ma se manatu le nei tai au. Fa pelo na fa autu ina. Ia mauaa matu mau I le fa o tanga. Amen. E mai ia mauaa matu mau I le fa o tanga. A tala noa le upu maua. Tatu te tala noa le la au. Amen. O le la au fa mai tele o na a.
O a fo le la o le fa vai le na o le la au e fa moi e le la au langa o le kele wa fa pe na ona mau sali e le tu o le la au e le ngata ina mau sali ma losi le tu o le la au ai fa pe nga fo nga fa fanga le la au amen fa mai na o le wala na fa fanga nei le la au ina ia tupu la ola ma tupu ma fala tu sala fa mai ia ma wa ma tu mau i le fa o le tanga e fa tu sai le tangata wa ma wa ma tu mau i le upo le tua haleluya men ni mata yo na lu suma fa don fa ipu suma tu fa mai a o le tu mau se yo o le ngata anga e fa o la ina le la tu ro ta ya o ni e peisi la tu ro ta ya o ni i le moto tau sanga nei pe ta u fa le upo le tu ta ya fa mai o la u filinga ma lo u tau unga amen ni el te tonunga o le hivas fut pasene o tatou lo tonu i le malo le tua o umana talia Yesu ave mali ma fa o la yo tatou o umana faila o filinga o umana faila o filinga le ala o talia Yesu ave mali i ma fa o la i lo o lang ma o mauti novo o e mauti novo i lo tau unga ai se a langa nen feta la Yesu mai wa ni le ala upumoni ma le ola i le alu watu ase sile tama pe ale ui mai ya Yesu le feta la i le wa kusala le ala o kako umanga kako kalia Yesu ina u fai mai le Roma mai e tau tino ma e talitonu i le maliu Yesu ona e talia leo ia te ia malana e talia Yesu wa vela o e umana faile lu tiu ma le atua o umana e ofa mai o nei mo o e mo wa a fio mai o e te no fo tupu tonu e tia ma e no fo tu ma wai le ala o umana faile o filinga ma o e talia Yesu ave mali i mau fa ola ma o e mauti no fo i lo tau nunga pe ona fetala Yesu ai e yai la lona amen ka kele o la le langi e tele o soifu le langi o tele o la le langi ai se a manga le ka ko kisava valia le aga ko kisava vali e mamao le ala ta tu tele ilo foi ia le taimi a fio mai le tali o tangata langa fa me le ilo e ses e o a ngelu le langi nga la ko kele ilo ai o ta uala le na pe no fa ia to le au tu ta au nei e pe ia refer na ile motor ni tausang la o mana faila nga wenga o mana e talia Yesu na fo e mauti no lo tang lunga ai ke ro i fa pe o mo longa ka fa o lo la amen i fa pe ka lia lo Yesu nga e va lo le lau fa malu le ai e ila nga wenga fa yo le ma wa ma tu mau le fa o tanga glory ave sa pati vi ile tu o ta au ne le ala o ia o umana faila o e mauti no ala fu filinga ma lo tau unga o le o la fa o me ala tata e fai o le tu mau ma mau wa ai le tu sili la ia fa feon ka ku mau ma tata mau wa ai fa o tanga le tu amen ni tai au fa mai le upo le tu tai o me lo o wala i sa tau ke sa vali sa tau ai ke lo pa wala le me le iam sisi me le ai lava ma sisi me ka ko ki ku mau ai ile fa mama wa ai fa lo tanga le tu ona o Yesu wa ka ko kisava vali fa kasi amen ne na o Yesu wa e mana o mia le tatu sava vali fa tasi me Yesu le tatu sava linga langa taimi uma tatu te fa lango ia te ia tatu te fa mo ia te ia alu sava vali la me Yesu ile ko fa yang langonga ile ko fa yang mangaku e ke le fa Yesu poko e ke le fa Yesu ke le ko fa lango so wa kamai ma so malos e te fa lango ile tua langa fa mai o ia mo mai muli ak mai Yesu a fa ia muli mai se sia te au lan me fai au ke usi ka ia ke oi longa winga ku or ka sa o markala fa fa ngofi au ke fia poko amen ni ku ulo poko ku ulo lo a ia muli fa lango ile musunga le nganga pa ia te ma le fa ma losi mai le tua ia tato amen sa valinga mai Yesu amen ili fa ngofi le fa ngofi ai se a are elo tal o le mele le ia il tatu sa vali mai Yesu o ma wala le lua ko ni to lona ta po yo non fa pusuma le ono mai o te no foi to tonu ya te ilato o te sa vali fo i to tonu ya te ilato e fai ya u mo lato o tua e fai fo i lato mo tangata wa vai ta u ona tatu sa vali mai Yesu vai e ke le ko sa vali ko kasi langa le fa mai lo ko kongu ya ke oi ele ngata no foi to tonu ya te oi angai sa vali ko kongu ya ke oi le winga ngar kala fa
ili fai Yesu tatu manatu mani tatu langun ai tatu ti fa langu ma fa moi ili musunga le nganga pai ita ingai ka ko ma Yesu ai se tasi fi muni mai awole usika ia ke ia awole fai lo loko ku umia ngai fa mua ia ke oi ku umia ngai ke mangaku wai ku ule me umma ke lo elam ka ki on me le langa wala ngau ia ku Yesu ka lila ia va ai wala fai me fango ka ngala uso le angeli ama fa mai le ku tu ule lua upeng ai muli mai ia o te fai ia o dua ma fai tangata ole oa lea ma le tamao inga lea ole auso lea ole fangoka ole la ua lea mata fai yoi o ie au wala me iman ui e tonu la inga le tinu ai fa mai Yesu ku ai muli mai ia kusa le leia mai Yohane mai Yakob la la ku Yesu la fongo penga la tama mai Yesu ku ule lua penga ku umale lua kama ai muli mai ia amen o mea e pele lo loto o mea nai pele ia te o mea nai ave ia ilo fa mo mai ku ai muli ia Yesu mali mea fa mai o langa mea ngaleng fa mai Yesu amo lo sa tau ro mai sa le winga nga fa mai e ke commit mai e ofo mai lo tangata ato e ke le sau afa e ke sau ato ma te lua sa vali mai Yesu langa kele nga o mea ling pa ko pa u ma ko le tu mau amen tatou sa vali mai Yesu ala ke alua o ia wala ke le muli yala o le tu la ke sa vali ya o yala tuai la ke sa vali yala fingata nga ke alua maka wam mo nga me amen afa mai Yesu muli mai o wala malama wala te manui ai ave sa upati vi ia le tu ni tai ma ngai ye o matou tala ile aonga sai le vai aso nsi mai ni amen fa pero na fa ulu tala ni fa mai o le mafu anga mi sia i tatou me fa ia le tu i tatou langa amen ni mana tu mu lang fa mai le fa ia nga mai le usika le ia si me o le usika langa le usika yo sau ma fa o ai lona no fo inga via mutupo Israel nga mangaku a saulo io na lang wale ui au wala na vatu le tu e fai wale fa longo le fina ngalo le tu ai fai na manatu ma fai na langona sa fa pe a saulo kwa manga io lo me le fai ai le lo le ai sili le fa longo ngai lo tau la sili vai le usta ngai lo nga o le ma mo po muli ya Yesu ai muli ya Yesu e te muli na tu langa au e te fa longo ile musunga mai ate ia o ia na te tai ia te o e tai ia te fa mai pe ka ko ke ui le vanu le ato le oti le se mea ka ko ke fefe ai awa o ia mua o ia muli o ia nga ke leo ele moe fa mai le tu le moe la leo lu tatu fa fo leo lu tatu fa tasi ni mea telina tal no fo ia ui ia te telina fa le tonu nsa va linga male o nanga ile tu o le fefe amen mai a o te fefe mai le se me re kaunga e fefe langa ngai kiro sa vali mai Yesu langa me nga ringa ma fu na ma ngoto pe jeru ina usa vali lunga le pai o fefe ina o va ai le mata ai e te patau la ia ma sa ola focus ile tu ma e sa vali le na e maua le manuia sa o ile tala ile tasutina fai le loku la sa sa tina le fai le fai au o kire ko sa se lo ko fai ai sa fai el mafkanga tina ro kala mai le fai okay alu le ki mai si pu vai fa ko mu le nga sa le ke ka bilo ko fa sa le fai le lo awangi masa ali pu vai ai e ka bilo ale fa sa ni mar sa ni nga sili fai au le tina ia o ilanga fai au kala a metina ke le ilo ai se ya nanga le sa focus li pu vai nge ke o masa ke lo o ma fu anga na linga ground linga ka ko ma ngoko telo tai se le focus e ke focus fu o sa vali nga liskanga ele focus o ilo sa vali ke lo fa mele upulta mai sa vali au wala le sa tau e focus al sa tau langa nga le pau anga le me ta tu mau ai pau nga le me mau wa ai o mau wa ai o lo focus ai Yesu o Yesu wale tali o me uma amen awa ki kilo fo ele o fo lesi awa ki kilo fo ele sa vali nga les ka pe kuai mele loku pele sa le loku awa ki kilo ilanga kele ku mo na tangata e tu wai mo ia tu oi mo oi pau wa le sa o lo focus ile tu sa vali oi se sa vali oi lesi me ta u o le mau wa amal tu mau ile fa o le tanga langa kire sa ile fa pe ku mau sa le ku kire nga lui
Amen. Kere kukunga mauru mfa maloa la ikelenga mai ke ngalue. Langa fe mai amu ia le tu mau e o e afna ngo. E fa ola inga pe ha o nga tanga tu mau nga e ke ku mau e ke ngalue ngale tua. Amen. Tu mau ma faia le fina ngalo le tua e te ngalue e amaka ku lava ngei se e o ai to ia fio mai o le tua. Oro e tu mau pe mama wa ai le tua. O le whaingatana o tatu sa walinga langa mamao le ala. O lo iai wha awhita uli. O lo iai lu i tau. O lo iai mea lo wha afsa ngai mai tātou. Ai wha mai le upo le tua le tai au nei wha maalosi mai wha mai. Ia tu mau mama wa. Wha mai la ia i rua sa wawali mai Yesu. Langa ele mawhai anga e ku mau. Ia e sa wali ko o kasi. E te tu mau pe a rua sa wawali mai le tua. O ia na te wha maalosi a te oe wha maalosi a te au. Taimi tātou te vai ai, o ia na te wha maalosi. Taimi tātou te mamai ai, o ia na te wha malolo. Taimi tātou te lo fia i le rangasala, o ia na te toi wha tu lai ma wha sao loto ia te oe wha sao loto ia te. Mai mea le anga uma tātou te ui ai. Tu mauli, wha ola tanga le atua. A mata atua nei. Lua se furu wha i tu la fiku aso le vai aso, aso ngafua i le aso sa. E le tu mau le aso sa, i le aso ngafua le ai, aso uma, aso faiso. Mea ngaleng wha mai Yesu amo lo sa taura mai muli mai, aso uma lo ola e te muli ai. E te le muli o nao sina taimi, e te le muli nao sina aso, nao se aso. Ai e te muli aso uma lo ola. Wa a tātou sa vavali mai Yesu, tātou te manuia. O ia, na te tai ia te oe tai ia te a. He whaisa u tau tinonga i lau sa walinga ma le atua. A tonu e Ia ngā fo ima fiswani fo imo oe. Langa ilo tatonunga. Lea ia masisio ka kou ere iui mai whaingata. Lea ima sisio tātou e isi tua nai. Lea ima masisio tātou nga sa wali fia mamang wia lang sa wali. Sa iai alu tau. Is full lima tau sanga o le mātou na nofo ngi New Zealand. Is full lima winga kau sanga o ka mawhai mātou pe pa nofo mau. Le winga la whamtalanga. Is full lima tau sanga overstay in New Zealand. A unga tō rua mara whānau. Ai il naso lima tau sang. Ma eu. Sful lima tau sang fa manu yang. Sful lima tau sang va ding. Sful lima tau sang o le lo fo le tu ya umro to bu mala fa. Nga ma ko sa vali mai ya male tu. Ke le kala ngo so fa ma on. Na ngai le fa yeso so ko mo so uliwo. Ele fa ye ni meo te mau le fa ye se ma rosi. Ai sa fa lang ulang ngor sa vali nga male tu. Lima tau sang au fa ngal Lewa tuai wa ko ia ki langi bening kongi korosi de va alu Bigton alu Nelson sau mai Nelson alu o Christchurch o ngai fa ma e fa ta mu ngal wenga tuai wa ngai tani len ko fo i mai ko tuai le lo in ma ka ko fo i mai a te lo tu tongi ko ngi ya lua se la ta lai lo yaso tasi lo yaso ma le afa fer wa ia lua se la ta lai lo yaso kira me ngalinga ka u wa lo ko kala ale sunga fa nging fa mai ya ka Che sa vali mai ya. Ki kilo ko akam ko Emilio ngea. Ai ngari o al me ngai ko ngora. Pakians. Ai se a ngai ki sa vali mai tua. Au mai ya ma tu ile tua mai ma o ma tu sa vali. Sa fa lang ulang ngom fa moi moi lang mus musunga. Sa fa lang ulang ngoi lang chai chai inga. Mai ni nas fu lima tau sang. Ma eu le lo fa le tua. Fa ma on ni le tua. Ai ke minga ma kau fai fai ngal wenga mo tina le ai ai mai saur ma income na leon no se la tala ai bias ti kala o tasi jangan fai ngal wenga to ai ngai no se la kala ma income ko dua ma kere ro pele li sau ma fai li sau me ngai ka ngore ko isi mai me ale lo ka ngoi fa lau sau le rent ko se la kala surai se la kala fa solo me le ngata ta vale sau wa ku sau pilio me uma pai pa vai me uma fiel me ngai ko ila ko kilit Nei se ni ai kiro. Sau wale. Le tua na le tua na Yesu em fai fai. Ne ma fai Jesus. Na Yesu em fai. Tasil tau sanga ma to homeless. Atal no le homeless ke ngofo le wala. Ke le ngofo se fali. Ero ko ngenga ku ma to le tu. Le fa mtala in 5-star hotel. Fuli le power, fuli le vai, fuli le wifi, fuli me umba. Tasi tau sama.
Kapa vali ma Yesu. Homeless tau sanga atu. Aki rol kanga kanga umai ele tu. Ile kanga kai fa ola inga. Ka umai ele tu al musalemi ka kanga. Sesuang ya mato. Langa fai mai eu si ta I mea umai ya Yesu. E fa lo longo mea umai ya ke ia. Pe le fa ola inga pe ya fai ele tu. O mea tele ma fai ya e fai ele tu mo. Langa fai mai eu si ta I mea. Mai lele ai o se mea fai ele tu tele. E au mai ole tua mai le point A e o le point B. Fa solo va penga. E fai elo so pu toma so fia ilo. Pe ia pu masang. O le va lo walu lunga. Le manga I fonga ma lunga lo pa u mai la. Amen. Alu de taimi le tua. Ono sai. Sa vali pea e mama ole ala. Kako kau vai sa vali. E te lo te whawhatai tangata au mai ele tu e whaswangi a mau. E ngata I ma ua inga. Papea fo I tatu I kalesi. Ke loe ngalo e ki o elau ka kalo le sike minga ke kalo. O le tali nā le atua I whawhita uri ma meo lai ui e le stangata. Sa wawali ma Yesu. A wā kako sa wawali ma Yesu. Tātou te mau wa ama tātou tu maua. A wā whai mai na o I lātou e tu mau. Tātou te o le iunga. Tātou tu mau. Tamai. O lau whiwhiringa. Ma lau taunu unga. Ai aua nei ngalo. Ia e tu mau le whaolo tanga le tu. Ona e maua leo le pale. Ma le taunu unga lo tātou tau sini o. Pamanuia le tu e lau whafonga le taya. I le swafo Yesu. Amen. Whaftai tama. Whaftai lau uko. Whaftai I lau whetalai mai ai mātou. Whailea. O se wha malosi ia I mātou. E wā lava na mātou o nanga ma le mātou sa vali. E moni lava o le ala le sa tauro e le whaingo fie. Ai mātou te sava vali malau o fie. E manui ai o mātou wala tama. Wha manuia mai o Yesu. Tu mawatu le vi inga ia te o e whavavau lava. Amen ne māmen. Hallelujah. Tu whatas to ao. Praise the Lord. Come on, give God a hand. Give God a hand. Praise the Lord. I le tusi nei le tusi a Paulo I le kalesia Kolose. O te mileo lo malu e lue le whautanga ma malu e lue o langa whale anganga tangata I Kolose le kalesia. At that time when Paul wrote his letter to the church in Colossians, the church and their salvation was a bit shaky because they were going through a lot. They were facing tough times. Sa malu e loe lato whautanga, sa malu e loe lato o langa whaleanganga. And especially because sa lato whaalongo I awa o ngā sese. They were being misled, and so their salvation was shaken. Ai tusi atu le tusi a Paulo I le kalesio Kolose. Ai whape atu tala a Paulo, tu mau. Ia mawaa o tau ia kiriso, mai ati nai o tau ia te ia. Be rooted in Christ and be built up in Christ. No matter what happens in life, so se a wha, so se ti ngā, o ame tutupolo o langa. Ai ati na elo o langa, mama waalo o langa ia Yesu, e ke le malu e lue. If you are rooted and you are built up in Christ, no matter what happens to you, you will remain. Pai whatasi, tu mau. Pai whatasi, tu mau. Le awa noa ne mo oi. Whaftaile tu molona upu nei tai a. What a powerful word. What a mighty word. So tu whatasi o ao mo le sunga le awao. Mo le upu le atua. If that word was for you, awhai wo musu atu le anganga pa ia ia te oi, and you felt that you need prayer, women au mit talo, lo ava no nei. Wala awhai tatu wala au, sumai luma nei, wala talo atu nai toi ina o tatu e kalesia mo oi, alo ava no nei. Team, let's sing a song please. Tatu tutula imai fa mo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah.
kalesia sumai. If you're a leader in the church or you're a member of the board, please find someone. If you're in any sort of leadership, afai foi ele ai so to finga tonu e kalesia a we ba ai mai olo yai se tangata leo yai se tangata olo, you know, praying for them. Sumai lumai nei su se tangata talo yai. Come on, church. Hallelujah. Let's sing that song again. Come, church, find someone to pray for. Malu ni tayo. Atu mo tulai. Oi fafonga matatu farmonomo. Metalai do upo le tua mo oi mau. Malosi me famanatu ni tayo. Hallelujah. Ia le tua. Ia le tua. Ia le li. Hallelujah. Hallelujah. Alo maletei tonu. Mai la apostolo fa e o tatuli. Fa ia le fina ngalo le tu. Talo maro fa tu maro mau tu no. Ele o era o re tu e tali fa di ali o tatu mana om. O ye ana le pule mana mana. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Ia le tu e la tu la ile nei tayo. Glory to God. Oh, some to see some of our children laying hands on us. O ina to walo mawhanau e tu lai. O se wa inga mata o fia le tu lai o tātou whanau. Ka e mai o lātou lima ia tātou mātua alanga e i te mi tātou te mena omni ai le msoswana. Hallelujah, hallelujah. Nā tātou te talo i le tua ava le ta mai. Nā tia i lalo mātou tangata whatau waa, ma le vai mai, ma le whale tonu. Au e wheta lai i le tua, fora mai. Lau whina ngalo mō lau whanau le nei tai au o mātou whalongolongo. Tā mai se whafta iatu ia te oe i loa lofa, ma lo wanga le lei e le ma vai. Whawhitai e le eise tua oi o lo walofa tu noa. E le eise me me whai ora tu e se ina le alofa tu noa ma ia te mātou. Lau whanau. Ta tala o mātou loto e le nei tai au. Ai mātou tali sa pai alo whina ngaro ma lau upu sa whora ina lau au ona. Ta mai oka se mātango fia e o fo ile tau tinonga. Lui tawina ma whamalosia i o mātou tangata. E moni lava e letu lafo ina e laua fio i mātou lau whanau. Au e sila. I lea tamā, lea tina, lea tama, lea teine tana vau. O e sila fio mātou mana onga taito tasi. E mātou te le whātau anau ia te oe, mātou te tūlai ma le mauti noa. O oe lea tua e te le tali tuali maina lau whanau. E mātou tūlai atu ma le nganga whaftai o e whafonga mai. O e sila mai. O e talia mai. O e whamanuia mai. Whaftai le tua i lau upu le nei tai au. Whawhiloa i so se mana onga. I lau alofa marau whamaoni e le mawai. Whamanuia i lau whanau.
Sili o manuia I le na whorofolaina ma tuwhaina. Laua fionga pa ia I le nei tai au. Iai lau whaunga mana ua nei mawai. A wale tula iai tō whinga. Ma ngā luenga e au au nai. Mo oe ma lo lava whirangalo. Whamanuia ma le nei tai au. Fo ia turivi inga ia te oe ona lo swafa Yesu. Amene. Amene. Le liu whawhiloa I sanga te nei tai au. Tala mo oe. Le swafa pele o Yesu. Amen and amen. Praise the Lord. Wana wina li tai au mat whaararo on tātou. Au whengaruenga ma te akono. On tātou Sauniga on whamatunga. Mana ia le upo le tua ni tai au. Tātou whalongolongo ai, maru tau ina I tātou. Teimina mākou share I marasunga ia ki soma, senta I lungo ole. Lolo ai le mātou whale. I le whaina tāo fio toro I mata. O le malingi o le mata I le rofa. Nā toi le liu lo le mawhau ma wawa ai le ananafi. O toi mana tu natu le au nanga le tangata e mawa ai le tua. E le se le tala ki so. Mai le taimi ngolu fale tuno lato e kalesia. A sawa vali mai empe le kumul pengsingi o ka vale le kumul fale me ai ma me uma le ai ma se fale tono. Ai sea. Ya tato I loa famo mua le tua. A o vai la le taimi e tali me I le tua I la wau nanga maru tau mawhainga. E pingi a e le kua malia o lo loto. E mātou te shea. O whamanuia mai le tua. E le sa hungi o e saingi lako siksengi. That's God for you. A o le tua e mwhenga whaia. Au mai e le tua mal muslime e sau sosoan. Aisa, e se ala o le tua. O le telo teini, o kele kako options I lunga o lau. O sauang I tae au. Ai mai ale nganga o le tua le mele, o nge ika sesi. I la saungi whamonkunga. Ai la e kangu whamanatu a kuna mai langa o le tua. Me whamanatu I lau e kalesia, me tatu e kalesia. O nge kele ngi au options. Langa o mea o mai, bo o ilo soifua maru o langa tāpua I le tua I la so sa. It's now optional I tō te lo tangata. Bo kele au options I lunga lau, ngai kangole piki lisi mea. Ai misi lo soifua tāpua I maru soifua ke saure loku la so sa. Kei loa, tō te lo tātou pena tā uat whaila ungo o whaula inga. Ai le whape o whaula inga kākou, ngā guarantee ai le tātou te ola e whawawau ai sea. There's a life between now, ma le taimi o le whaalatanga e whio me Iesu, ma le malo o le atua lono inga, o lai te tau mawhai, o lea foi o te tau mawhai, e lui tau ina lau sāwaringa, e o sofa ia foi lau sāwaringa, we all need help. Whamaila la whionga le atua, iron sharpens iron. O le telo le tātou mafuta, e tau longo e tupu ai whātua ai malosi les tangata o ngā rau whātālofa manau smile le tai au. Peke sauango foi tua umale Sauniga ai ngā le lua lima ngai whātālofa I ngā tai au o lima ngā direct mai oe le tua e te whātālofa iai. Look at this morning. What a joy as a leader sau whailalo ai te talo youth leaders mō tātou ta māmatina.
Ai sea, langa ngā e fili te sau le lotu nei tai au. Family, when you make church and worship optional, here's the danger. Your children and our children will find church unnecessary. A o ngā ngofonga e fili mea ia, ele fili oi leo langa mara soi fua tā puai, ma leo langa vivi le tua, ke loanga, e tupu puai tātou walo mo whanau, ele tā ua leo la tā puai, ma leo langa sau le lotu, i lea sa. O kongo rau whale, sanga le loku kaka lea sa. O aia ko kongo rau whale, ai fia ngofu kongo rau whale, every Sunday you go to church. Vanga nā go mai tangata. Family, siaki lau options. Ia mua le tua i lau salawalinga. Sunday is a day of worship. O leo langa le te sau ke vivi mai whawhetai le tua. E mea wa whaia le tua mo oe maha au le taia. Whamanuia le tua, what a word this morning. Whawhetai le upo le tua. O le o ke aka i le mea langa sa unge le tua. Tangata e le whaora inga isi ke mi ongi whapestori. Kaka le whaora inga e mo mei lau kupe. Le ai. Le anga sila fia e le tua lau need. Ngā mai e le tua. E ili silo matua ngā toa tuli ma te talo i le tua. O le maa losi o le tua e le anga pongi ma le talo. Siaki kunga le tua langa se whemia. O le ai ma se mea ai. Siaki aku le pusa isa le ma se mea ai. Ko kuri ma kangi lo matua ngā o ia longa whale le tua whaman mole ma sau mea. Ke ia whanongo i ko i whaiko. Kakala kunga whaiko. Ka hokangi pusa whakaunga reiru moronga. Oranga front door. Golo makua rao mai kong mai kara lo makua. Nga whaia he lea tua, nga whaia he lea tua. God did it, God did. Ai ke longa. Ai saulo lea ko maranga tua oi. Tua oi ngai next door. Ai nga whanongo longo mai le. I le whamarama o rai ka kalo lo matuma vivi i le tua whamarmole ua le ainga o me ai wa ngau ngau ka poki. O le aisa o le aisa mea alu, ma saulo tangata le whamai. Aha, le aisa o tua e pepelo, le aisa o tua. O au le ngau alu whai mali whataunga o mai kuro ngā whai loko ea ke oe. O au lo tua oi, ke le ka li kongu se tua ngau alu whai mali whataunga. Ai pepelo, le aisa o tua. Mai kara lo matua. Whawhetai le tua nga e whaia nga e whaia. Nga e sau ngia hui malaki Apollo e sau e whakumula o se whia. Hallelujah. O e ki tau mate i whamanianga re tua. O aia ka haka e le kari kongu e o ka whakafa. Ma waa oe, whatuatua oe i le tua, e tali a le tua i lomana onga. Saungi nei tai hau. Tātou te o le sauningon whamantuku. Toi whamanatu ia ke oe. O lota dia o le whamantunga ke le haru i le ola e whawawau. Whawai kuspa ia, mai polo. Ia koe ni to whamanatu, nang mai Yesu e whamanatu. E whamanatu e le tangata whaola ina o ia Yesu i lona o langa. Ai, o le whamantunga ia. E tātou te talia ma nganga whaftai. E whailoa ai ma tātou maratua i le maua runga o le sila le atua ia hio. Mai tu spa ia na tāpena le atua i se whaia le taulanga mo oe ma le ai seisi. Li liu ilonga atali ilona alo pele totasi mai sau oe. E whaile taulanga mo lau whana. Le ala tātou te sauni e whamanatu le taia. Whamanatu malou mautinoa. Malou whātua tua iai. Malou tali tonu iai. Malou mauwaa oe le tua. O le tua e tali a te oe so sa manaonga. Tofua tātou ma manaonga. Ai le ainga lea peo na mori mau kiso le taia onga makwai. Kali a le atu. Kali mai le mea matua malia i le loto. Te lofo e inisi o tātou ainga na tātou share ina le tūranga nei. E whape ngā fo inga whawhi loa i le tua lo manaonga. E mea whanga ke fia ai oi e le tua. E inisi o lo ieni manaonga lo wala ua tu le tua. Give God a chance. Pau a lea, whai tau tu te mawaa. Ai a whio mei le tua i lona mamalu ma lona whamaoni. I lona lava teimi pei o lala salo whamai e le tuai lava Yesu. He will always be on time. O la tātou tātou. Tamai, se whamanmole whaapa ia i le areto i le ni taia. Na whaia lava e oi Yesu ke riso le mātua li i whaola ma e whetalai o le whaatusa le nei o rau tino. A o le mātua wawa ma le mi ngao i lau fio. O rau tino lea ngāla ma e le whamalolonga i lau whanau.
O le whātusa le nei tai au whawe mo le whapa ia ma whamama. Te nane fo i le ipu, o la mātou stalia i le nei tai au. O le whātusa o lo toto, ma le mana o lo toto. Mātou te tā pena ma le fia ma le mauti noa. I le maua lunga o lau sila ia te mātou lau whanau. La mātou whātotua la mātou sauni talia i le nei tai au. Fo i le vi inga ia te oe. Ono lo swafa Isu. Amen. Umona whaia, Yesu le te talo, on so. Tango rea reto ui tofi tofi. O lona fina ngalo lava le nene tau lo oi mai. Ia o tau whaia. Ma whamantunga i ata. Pape fo i le ipu, le whainga inga fau unona toti. Hallelujah. Whaftai, Sauniga ia le taulanga i le lofa. Ai pa wale mea tatu e whaile ni tae, o le whatino ma whamanatu. Hamal more a moa o tu whatu. Ta awhisi tatu talia whatasi. I ia le ringi. Amuita le kua tu sunga le tae. E swafo Isu. Amen. Time you
talia e le nei tai au. Le tutusa le whatusa lo ia te oe o le tino Keriso ma le si tangatanga i utofta. Tusa le sua malie o le vai inu le tatu sauni te lia ma le sua malie le si tangata. Tutusa le mana o le tino o ia te oe ma le si tangata. Tutusa le mana o le totolo available ia te oe ma le si tangata. Ma tua le si tangata e lau te talo le nei tae au wha mole mana tua le tina ia. Blessing o lo le whale mai. Na nofo te talo ai panga leo o Lucille la pepe. Pea so ma vai. E il fa marolonga le tua ia te ia e foi lotu tele ala o msa. Uia le tua. Ma tua lau te talo se istangata o lo ngase o lo mana o mia le fa marolonga le tua i nai tama. Ani tua lau talo ma ua ma tama ia tonga nga e le fai ma pea vai le. Fai ma ku unga po e marolonga mu. Ai ia le ri. Mana tua le sunga ia tanga loa o lo Australia. Lo ia se singa fa le malo o le taia. Hallelujah. Fa tasi atu inisio wo mai tonu le maluenga le tua. Lo fa o fa le aro ia la tu e kale sia le taia o tonu le matanga luenga i Australia. Ia vi ia le ri. Ai se o misi atu la tu ai nga e kale sia. Mana tua i lau te talo. Fa malo longa le tua. O le taimi o suenga, mana tua le whanau e lato suenga, wha ma lo i alo ma whanau, e le tau sinio ma le tau wivi, wha maruia le tua i a te oe. Hallelujah. Tau la uta le vou, wha ma lo i tau polkalame, la fionga le tua lo tau ta pena, ma le tau tu whaatasi, you know, unity brings anointing. O le tu whaatasi e mawai le whaonga, o le tu ma mao. Every single one of you has something to offer. Lai fina ngalo le tu e whaunga ina. E pe ona ta ua ni tai au iron sharpens iron. O le mea te o whaina mai. E ma losi e ilis tangata and vice versa. Wa pe ngafo e mātou mātua. Ta maa matina. Pi ia li. Whaftai a te utou mātua e le ni tai au tu talosanga. We have some good news. Se umar whamantunga o share kule tatu e kālisia. Tūlanga pe ona iei whamsinonga sa iei. Ala tātou ta lia nei tai au. Ta li tonu iei whatotua i le tua. Wo ioa au nei tai au le lofa mananga leo le tua. Tātou te whamanatu. A wo umana ia te oe le whamaina ma le whamangaruina ala le whaotanga le tua. A tātou ta lia nei tai au. A uma ia moli atu sau whaftai. Whaftai fo i utoe. Tau nuu mai malmanuia. Le whainga malanga sunga a whata. Ma le whatua li lani ia. Ala fionga ia Sophia, well done Linda. To rise up and take a title in the family is a big call, big responsibility, but it's your time to come through. This is your day, the youth. O ke whakali se isi mea. Tula i mai o tau e, tau awe whamurianga rea tu. Ngaka ke leele loto, me le whai loko. Vi ea le. Well done. Amanuia le tua le tau la tātou talia, i le soafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Tātou talia.
tua au wana I whai titia lo vi inga ka mai. Wha mawha ala mātou te talo I le tai au e pe ona e whawhonga I lau whamalolonga. Lisi o lau e ka le sia le tua lo mana o mia lau whamalolonga pe po I tinaya blessing I le tai au. Sila ane le tua I lo a whawhine o e te sila fia me uma o le ola e a oe le tua o te maa. O le malosi e a oe. O le whamalolonga e a oe lo mātou te maa. Le ngata I a te ia. O lau e ka le sia uma lama ta mai. Ta māma tina uma o le autara vau se o I a mātou whanauiti. O le tua le whanau I la tau suenga. So swani lo nganga pa ia e whamanatu hawa le malosi e awa uinai. Ia I loa I le taravou, I loa I le tamaititi, I awa mamatau I lawa fia. Le tua le sunga ia tanga loa mātou te reo mafuta I le nei tai au. Hallelujah, whaou e le ratou mafutanga. Ma le whaou lo whaleina o le ka le sia I te tonu al matanga ruenga. A fo se ava noa mo le tūra I moro o fiongo pa ia tamai. Tūra I ma le whaunga mana mai a te oi. Nei tai ao le tua whaamanuia. I lau whanau, I taulanga o lao ina ma sifurua I whaapa ia. Fua ia lau whanau. Vi ia pe oi ona Yesu. Amen. Amen. Tātou lala mai lalo vi ia le li. Ia, tui rātu ma lau ina o tātou ipu. Taulanga na li tā. No matter what, my way,
Amen. Ia, tātou rara mai lalo la tuna atu le sunga le toina ia maulu na te Sauniga se te talo wha mole. Wha i wina i tātou mafutanga ia no ole tātou polporanga. Tātou te talo. Awata mai. O e lava o le atua o le atoanga o mea uma. Wa uma le mātou Sauniga. Whawhitai anganga pa ia i lau whaunga. Mātou langona oe le nei aso e ala i lau upu fola fola. Whawhitai lo whetalai mai o mātou loto. Tu mau atu i ate oe le viinga. La mātou ta ape matu ua, malutia i mātou i lo alofa. I lunga o wala, sili lau whamalolonga nai o mātou matua whalenga. Ia mau iei lau whaunga mana, ufitia i lo mamalu, tai iei lau ngana. Tu mau ia te o elevi inga, whawavau e whawavaula. Amen. Amen.